이거 부부랑 되는 나이 탐구 이거 동호가 스쿨로 부서졌노 애가 살아가 좀 하래 그러는 바로 더 못놈 못한다 한가 부부랑 되는 나이 탐구 하나가 사와이야 Shangrong Shalok Khowaio BAIJALBARIO Kirima Shingsa Lahar Patimung Patikha Lahar Patimung Kho Malkhung Bai Phirejagai Pekhagai Thika Ratish Debbarma Tai Bini Boprangje Ratish Debbarma ni Mangka Thai Khowaio Shaknai Nokni Talang Thangjaka Bini Boprangje Nok Heble Agartala Jibi Shaknai Nogo Talangai Arono Langma Chokha Thai Thangjak Ratish Debbarma ni Bihik Bwsai Ratish Debbarma thimani salchani yagulo shakkeng mani koktoma salchani bagai bwsani mukhang nukliya Ratish Debbarma bwsabo haino buphani mukhang nukjajaliya o koktoma khanawi naina bagai thangsogoi laikha advocate Hoba Debbarma jibi shaknai nogo thei thanai nukhungni borok bai malaikha Hoba Debbarma malkhung chaloknai no grak majra rnani shaka Tabuk tamong sinai thei thanai Ratish Debbarma ni nok nukhungni borokni tei babasha phasing a malkhung chaloknai no romoi de manno police mokol logoi nasing laijak nokni borok tei lokuro Kagamian ni Patimung nang tamos na mangso. Abokai mutisi ani busajak delivery bukumoi nahana thangtani gari bai thultayoi lang thangka angka abono ang bono thongo sase sahoka ta khotoi ho ni saka ang logo si baba kai apul kai wan saharo nu tini patani kiawasi khanya ko bulahang thanglia ni sawoi bono aw ni kai da kon toni side hine anga pi bono sahoka ta Kadang sakang kai tubo buku mu pulang manglak kamu ang babu sajang liya to bonok ni putu ya ni si sahoro asupti no anje ko pumu Ane engko nu sajuk opera tam sakamu na an bu sajuk okra delivery buku mu na hariyo ka. kai bu mabo thangja abu ma segang se phai chok bai aru khai ang ni ko bor hai tong kha ko bo man khaya hai tong kha gate gari be phun tai ru bon tai sa gari phirogoi khik lai an busano bukur kubri lang me kata te an busamari ke bokrok gri cha khakla phatika abono kisa phuluk de hima phuluk ya borong ni busano se nu tara tari tulang de jibi wa hunsa Nasa mari bot thik na kan sajak ngakya jibi sopai de mane bo la ma kisa kok saka baba an te khani de anga promuk te lai thangka nang ko masaka kai oro phai bo sika apur ka bin ka sa sumna bagi khulok lai tong la chigla ka baba an te kisa khani de ni as khaisa bara saiba la ni ka no bin langna tong thano kok bod mokal phusai thangka bo jora o thaya borok sai abo jora khang na sek sasung na la ko ta baji tong hon sin ke accident nang man gari tai kalangjak mani gari rok sa bo abro rok sai de maya kai mama tabu no tabu nai ang tabu tam nai kes nai ka kes le rom manya khona tak phana abulang asuk sasumai ang to kes na musung ta kai norok ni para boro an para khamai be kereng abo biar ko kolai school bo abo biar sai de tulasi ko yang te bu kham awase u shanti nagar pu ni sa no mo u ko bilu kai nasa mari ni mung khai ang bin khang thai bu mung chima yang to ka na ni chama jing su ne he nasa mari okra thainai ni mung se Osit Ratish na temas bong para ka boro iko abo tam para kharjak sido girja gana bong para heza mara phasimada heza marani muti ko thango iko bel phang asuja sorok thange khama dokanya nangka da inta buri ni ko phasina
안 동장 아부 꾸는 꼭꼭 참아서 무슨 원 당시가 그냥 북한 포탄 어디 gel마 해 나나 제 피자키는 개버 폰 캐머니 सब폰 아바 아론 닥다로는 가요로 뭐 앞으로 꼭 살만 크고 그러니까 니 반 뭉타모 가 수디 파라카 보라 마인베 케란 안 뭉카이 이거 비누 니 사호로 비누 사직 비누 액세된 게 아양 나로 탕토가 따라따리 파지 힘사오 gabin kok bai basu phanchap phai malia ari je baj ko kalai phaja am musuk sewoi nogo phajrap se ko dai na saje kokra sak bulung nge bole tak boja gawo o hejamara hospital go sak bulung tabu bole bade bakha bukuru ba tini horo tini hotnayo ta chala da se ke bore bozoi bore ase na singkai 아니 보사마리 보빈 테냐 똥라 테자 안 보사주고 테냐 흐노 테자 아보 보고반치 살만치 오다 안고 비법 가이 똥카 너로 아보 기사 비사로 이거지 아스는 강테 꼭 살말레 보크롬 힘 방강 따따지 게랑 방 miane patimung man to belai no aba chaya ang kha belai chung kha do kha bo nung man ya golo angke chung tabor sport phai man ya golo chung saimang kha je miao je khoroksa tongnai khorok nei thina ni bisingo tai khoroksa bo theikya bo bini thina sekang kaisa dying declaration hono chung abono abo riklang kha bo sao je boro jefro gari boro ni bike obo thutai puro afro boro klai thangkha afro boro kono serious injury yakho fi abon ya golo boro kok bo saiman tonga jaro abon ya golo beggi ari rikha gari beggi ari man ya golo se boro serious injury ngai je bin kum tongnai bini je bokhro ga bo ngong thanga phati ui thanga da abon ya golo ga bo chini oro accident loge jehetu oro chung nukha je bo ukul ko beggi aru abo to intentional abo to bo ichha khaino rumani oro chung just accident by siminong ya chung chai tongnai je a borok je accident khainai no bono chung shasti de nani ingka bon bagai tabuk chung oro phai nok ni borok bai to kok sakha ingke tabuk chung toro social organization ni phaisan pri phayo ba chung ongko nai je borok nei FIR khaija kane khnawo aro ni PSO a FIR chung thangai nai nai tam a FIR mention khaija ka tam seja kha FIR bosu jorte krak khaija kha je nangman information aro reja kha reja ya aboro chung nai nai thangnai ingke chung chai tongnai je nini jo victim ni family rok nini je thai thangjanai je chela bini je bosa tongo khorok nei tabuk talmia horo khorosa achai kha chrai buri bosa te khorsa chara bosa tongo ingke tabuk ka buri bo delivering bai dorop bini bo sak healing na ni jora nangnai gam te he situation jate borok bo compensation kabang manthung tamni khabo borong adhikar borok don di mana ni accident hoite plus je accident khainai bo sasti mana tekhe chung buskang ni lamao chung abo khlaina thangai tong tabu chere ase ni ko boro na hejamara hospital chrai banai thai thangjanai khorok nei ni bisingo khoroksa chalano hungka to aro kalyanpur ni je hospital Khowaio hospital sorry Khowaio hospital aro bono bed declare khai de jakha ke tai khorosa jora thia ko burei bono GBO refer khai ho jaga serious ba bo thina singa oro dying declaration dei kalang kha je boni bahai khe borok ni dukhu man ya gola bo kok sai mani tonga jora wa afu serious ya ko beggiar ruise borong na bo khai jau jeta ni gola borong ni langma ari kha tab kha GBO thika tabo je miya to sport to thia he ba ne bo sport thia GB5 thi GB5 beri ni mungkin